Olop din age te yate enika likhi na ase, throwing or dumping of garbage here is strictly prohibited koina. Yate etu zoological park laga rasta ase. Etu osor te enika olop din age te banaise. To enika kurina yate pura sapha kuri dise. Police khan yate forest department na etu khan para etu pura sapha kuri kena tahan etu banai dise. Hoile bi olop din piche te ami khan sai na jaise koile toh niche toh opposite te yate ekta ase. Etu "Welcome to SBI Solophei Branch" koina etu signboard toh hoile toh just 1 month enika hoi na thakibo. Notun ase aro etu newly open kura laga ekta ase. Yate jaga te hi signboard etu toh hoile toh SBI la branch ekta ase. Hoile bi public khan toh sabi toh yate ekdam garbage ko toh enika phelai na thaki ase. Etu para ami khan Naga manu khan bi bujibo laga toh etu common sense toh cholai ase naki? Nohoile bi etu jaga toh area, etu area toh hoile toh ami khan zoological park la area ase. Etu zoological park toh yate etu wall e ase. Aro ene bi jani ase ami khan Naga manu toh zoological park toh Dimapur te thaka karne ami khan etu sabole tourist khan hoile bi, public khan, bosti khan te thaka khan bi hoile bi ahi thake. Etu khan para etu saile bhal hobo ne kinika hobo? Etu sai sabi de. Aro apni khan bi comments te koi dibi, etu hosa ase na kinika ase, etu comments te etu thik ase na thik nai, etu comments te kuri dibi. Aro para tak toh etu share kurina viral kuri dibi. Aro garbage toh sob yate phelai na ase. Etu rasta he ase. Etu sob, etu bosti bishi connect kura laga rasta ekta ase. Yate town phane jai. Aro ephine toh hoile toh Singrijan, Solophei, Tisophei ena kurina bishi bosti connect kura la rasta ekta ase. To rasta te enika ami khan toh public khan toh hoile toh rasta biya hoile bi, nohoile bi kiba ekta galti thakile bi government ke blame kuri thakibi. Hoile bi etu toh government ke blame kurina ami khan public khan la careless karne ase, etu ami khan janibo lagi ase. To para apni khan morom para comments kuri dibi. Aro etu viral kuri dibi, aro next time te enika nahobo karne. Aro yate bi garbage phela uthai kena yate uncle ekta ase, etu ke bi ekta kiba huti sabo. Uncle, apni toh etu letera khan uthai ase? Yate chapra khan uthai ase? Etu kiman din para phela ase manu khan yate apni dikha tak toh? Aji ahise. Aji ahise? Acha, acha. To mane etu toh apni eko idea nai na? Bishi din age te toh etu toh, etu osor te toh phela nai toh na? To yate olop osor te ekta ase, tate phelai thakise. Hoile bi manu khan para etu phelai thaka karne etu sapha kuri na na phelabi koine signboard lagai dise. Aro last time toh uphane olop thakise. Thaka time te etu bi tate na phelabi koine sapha kurisile. Aro yate Solophei laga SBI notun branch khuli na ase. Etu laga signboard ekta notun ekta lagai disile. Hoile bi etu signboard tu hoile tu garbage khan phelabi koina laga tu nohoi wala, hoile bi public khan ena phelai na ase de koina etu janai di ase. Sob manu bi etu sai lobi de cho.